2, 4, 2, 4, 2, 3, 2, 4. Nɛmɛ ɛ ciök 1 kä Tuaari, wut dee kɛl mi la gatdan mi ŋäc kɔn diaal mi cɔali ba ŋäc rɛy dhuɔ̱ɔ̱r. Täämɛ banɛ jɛ nyuak bä ɣɔn kɛ mi kɛtdɛ jɛ mi luɔt rɔ. Ɣän Mister Bol Bol Rebel. Ɣän ciɛn tuarɛ baŋɛ. Ɣän ciɛn tuarɛ baŋ la tuarɛ thuɔk ɣän turual. Ca dee guerɛ tɔt ciɛn ruac teny der baŋ. Anɔ miɛn gaa cɛŋ ta̱a̱ tɛr kɔn ɛ let. Ɣän cɛ dee cɛ diɛɛr päl kɛ daandiɛn. Lɛt mi cɛ guer rip. Cɛŋ mi la wa nan wecdiɛn kɛ let ɔ. Cɛŋ mi la wa nan wecdiɛn kɛ let ɔ dee jal duŋ jɔk yɛ lɛ näk. Bi cɔk yɛ lual dee mun ram ni jal. Mi jɛn wek mɛ a dee a gaat nyi maar wä jek. Lɛt mɔ dee go̱o̱r ma gat wä yɛn biɛl ma mi go̱o̱r ɣä mɔ na cak ram mi dee näk. Jɛn i̱ tuut jiök mi wath. Kä thi̱n i̱ dee nyieny mäni tuur bɛ. Thi̱n cɔt cɔl buaydɛ buaydɛ al. Mëë wal mëë la wee ciaŋ i̱ ɣɔw tɔɔc la cieŋ i̱ jɛ ba ka̱n. Thi̱n cɔt gua̱a̱du ci jiɛɛn. Thi̱n cɔt ca bee. Thi̱n cɔt ca bee ca lɛn nyɔk kän tha̱a̱ŋdɛ. Ciɛ dak mi dee tuɔ̱ɔ̱m bi rom ci nyat rɔ kual gua̱a̱mi. Ma nyam mi nööŋ jɛ thi̱n thɔŋ mi ci jɛ rɔɔd kual. Nyibol kɛnɛ Nyabuth ma ca wä luɔc kɛ raan cɔw ɣɔɔk ɣöö dee thäät luny jɔk. Ci nyit jɛ dee nhɔk la wä kɛ tɔ yɔɔy. Thäät mi kuany ciö tɛɛk cɛ ta̱a̱ dee nyam lɔa mi ya duac ciik. Luɔm mi nyam mi yan mi ciɛ jɔɔk tɔp mi cɛ nɛn ɔ. La jälɛ kɛ kuaŋ kiɛ ram go̱o̱r dak nath kɛ ram bi rɛc. Kä jiök mi riŋ go̱o̱r nhial piny kɛ thiäŋ dɔw. Kɛ thiäŋ dɔw kɛ wur mi leny nhial kɛ pua̱a̱r kɛ yak. Nyamɔ mëë ca yɛn jɛ luɔm lɔ lip lip jɛ kuɛ mi ɣöö nyal kual. Al ka i̱ nyimaar ban dak mi kuëë la jam tharɛ bɛ cäŋ lɔcdu bɛ. Ku ŋial ban jiɛɛn kɛ payɛ kual. Kɛ mëë ca yɛn mëë cɛ lɛ guic ɣɔk kɛn ciök yiëër cua ŋi̱i̱ŋ i̱ biɛt. Kɛ mëë cɛ mër cɛ ŋa̱c luɔ̱m ŋän tay kɛ ja̱a̱l ca jiɛndiɛn ŋa̱c. Ma biɛ rɛ̈t yɛn ku yɛn to̱ŋ rɛ̈t ma biɛ rɛ̈t yɛn pɔk rɛ̈t duŋ ram ma pek la luɔ̱m kɛ. Dee ɣɔk gua̱n lɛn yɛ ŋɔ̱ŋ. Dee man ŋä rɛth wä wäl dhieec. Ɣän wun mi puɔ̱ny bɛ̈ɛ̈r mi puɔ̱ny baŋ mi ca pua̱ny. Ni ruɔ̱n ɛ ga̱rkɛ nɛy kɔn jɔɔk Pɔlak. Cua tuar cak piny ɛmɛ gak la cak ɛ tuar ɔ ba wee mɔmkin. Ɣän mɔ cä raan nöŋ tuar ala yiëë ka nyin tiit. La tëë kä duɔ̱ɔ̱r bä ŋäc kä kuany ni wal cak ɛ däk piny. Tuar cië bi näk ɛ walɛ ɣän bä ciek giɛk ɛ ji̱ yɛ. Tuar cië bi näk baaŋ ɛ walɛ ɣän bä ciek giɛk ɛ ji̱ yɛ. Ɣän ti ruɔ̱ɔ̱k ɛ yɛ wänyni. Mi wä Kuoth ɛ ka̱m ni nhial bi tɛl rɔ tuɔ̱ŋ ni mäcni mɛ. Bi ɣän wut mi ŋuan ŋuak leny mi la nyuur ɛ munyuny. Ca kɛ yɛn ɛ ŋuanɛ ɛ ŋuanɛ. Ca kɛ yɛn ɛ ŋuanɛ ɛ ŋuanɛ mëë ca nɛy man mɛ män la̱t kɛ a dɛt. La ga̱a̱c lul nɛy ɛ kuɛɛn ŋuan nɛy ci nɛy kuɔr thɔl. Mi wi̱cdɛ jɛ naŋ dhieec. Dhaarä kɛl mi thiäŋ wa tööŋ wëë dak ba nɛy ma̱a̱t. Kä jiök ni kɔc a cam ria̱ŋ. Akä daar ɣɔn diaal ma wut mi dhɔl mɛnh wi̱c. La ŋɔaŋ ɛ thiak bɛ daar ɛ la̱t kɛ ti ca dee la̱t. Ɛn cɛ rɔ yil kɛ cäŋ kɛl jiɛɛn wa thok thok kä gat palɛ. A go̱o̱r lɔ ca jɔɔr kɔɔrɛ kɛ mɛ la luaŋ a la̱t cɛ dueer. A kuɛn lɔ cam dhol mi lɔ mi wa ben cu puɔ̱ny ni dual kan gaak. La dhol cieŋ kueth a cum la jiök ni ɣä yɛ dhɔal. Ɣän cua lɔ a ma̱th lɛm ŋä pay. Kuoth cuŋ kä dee cuɛ wä tuŋ mëë cuɛ mi jɛ kɛ ji̱ tɔ̱ɔ̱c. Mëë wee ciööt wä guiir cuɔ̱n yu mat kɛ mëë caŋ i̱. Thil la̱a̱du barbar yu nɛy rɔ pemɛ thil ruac. Lap dhɔr mi rɔl yan thil rɔl nya yual. Lap dhɔr mi rɔl yan thil rɔl nya yual ɛ tɔ̱ rɛɛk tɛ wali. Ruath nyaram baŋ cɛ tɔ̱ rɛɛk tɛ wali. Ɣän ca yɛn kɛ ruɔ̱n. Cɛ rɔ luɛl cɛ nyat cɛ dhal. Ci päth bä kɛl wee ŋit päth dham bä kɛl ɛ tin nyɛ det ɛ kɔak cɛ kɛ luɛl kɛ diaal. Gar ɛ gal luaany ɛ puɔt jɔl mëë ro̱o̱l i̱ wut yɛɛn. Cuɛ ciɛ cɛ raan näk bi̱i̱mä. Luk ri duŋ kua la thar jiaath dee te ram kɛl mi la rit i̱ ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö wa la rɛɛk mëë wa gaw dhɔr wäl ci nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ ɣɔn nya rɛɛk. Kam pa̱a̱nda nyaŋ gua̱a̱ŋ wee wath nyi car. Nyal cɛ jiök kä ba ŋic ci ŋu yar mɛ pay tuar wi̱c ca ji̱ mi yan mɛ nɛy mɛ kuecä jɛ mɔ. Nyal Juey ca yɛn Nyal Kual kɛn ɣɔ̱ kɛɛl kɛ mac tɔ̱tɔ̱. Ɛ ruɔt kɛn in ti tɔt cäŋ ni bo̱o̱r ɣä dak kɛn tɛɛth. Kɛn da̱ŋ diɔ̱k thilɛ duer thi̱n ɛŋu ba lar ɣɔn ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cua ɣɔ̱ kual i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ a lut alany kiɛ la wa̱a̱ kɛ kuäär. Mëë wa̱a̱ duel kɛ̈ŋ nyɔk. Ɛ wee wa̱a̱ mac kual ni cuɔ̱ɔ̱ŋ wal thaar ya la nyuth ɣɔ̱k duŋ wan ŋä ca kɛ mun. Kual i̱ nyal i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ jiäk ni ɣä thi̱n ɛ duŋ dämɛ yɛn piny. Kɔn ni nyɛ cieŋ gua̱a̱ri. Ca kɛ mi thuɔ̱k tɛ̈ɛ̈ thil mi bɛ yiëk ɛ yieen. Thilɛ mi bɛ ciek ɛ yieen ma bo̱o̱th duŋ mi jiääk cakɛ te riɛk kɔn ɛ wäl kɛ dɛŋ. La tutu ka cɔl yɛ thääk kɛ la ka cɔl ɛ ni dhukdhuk. Gua̱a̱ mi jɛ la̱t mi ciɛ bɛc nɛn kɛ ba ni naŋ ni thi̱n. Bɛ wee yɛn luaal kɛ ba ŋi̱i̱c rat gɛl thi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba ni naŋ thi̱n. Kɔn gat i̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛ wa ta̱kä ɣɔ̱a̱l kɛ ɣa̱a̱m ni di̱t i̱ cua kɔ naŋ lät buɔyɛ. Tuɔc tuɔc di ca ma̱a̱ nɛ rɛw kä la bil nɛ rɛw kä buthta. La kuäär ɣöör wee gaar ëë raar bi kuäär ɣöör wee luɔc ëë yiëër. Pal wi̱cdɛ luny lɛn wi̱cdɛ lo luɔc luny. Kä ni jɛ kä ni bɛc kɛ buɔyɛ yɛ la ji̱ ka li̱w gööli. To̱r la li̱w kɛ law nɛ la gär kɛ law kä kɛ li̱w tɔ. Kuäär ɣöör kɛn kuäär pääm. Päär kɛ thɛmɛ lɛl kɛn a com. Ci ji̱ guɔ̱r ciɛ baŋ la kuɔk rɛ nɛy thot jɔk dap a buɔm kɛ luaar a depdi. Ɛn kɔn ɛ yɛn bi läth amäni piny. Bi kua̱r ku cuël ji̱ ria̱a̱c nɔmɔ lo̱k jɛ lo̱k mi jiääk. Duŋ mi wal ɛn yio̱w ciɛn ɛ dee la̱t kɛ ɣöö go̱o̱rä ni ma buth. Kɛ ɣöö gɛ̈r ni ma buth ɛn kɔn ɛ yɛn luaal, kɔn ɛ yɛn luaal. Ɛn kɔn ɛ yɛn luaal, mäcdan ɛ yɛn luaal, kɔn ɛ yɛn luaal kɛ duɔl biey kɛ lam ku tuaŋ. Ca kɔ yan ɛ ta̱k kɔ dueer, in ni nyir kuëël. Duŋ ta ben mäth ŋuan ɛ in ɛ rɛ liɛŋ buɔ̱m buɔ̱m wal tɔt ji̱ kal. Rol duŋ tëë kɛ di̱t kɛ ti di̱t ɔ. Ma ca raan thiec jɔɔk kɛ ŋu yɛn kɛ ji̱ mɔ. Jɛn mi cɛ loc yɛ kɛn mɔc muɔɔc ni ti cɛ mi di̱t kual pɛ ruacdɛ. Nɔmɔ lo̱k a lat ɛ jiɛk tharɛ. Wut kɛl mi ca yan jɛ kɛ lɔ mac mi kap cuur. Kɛn dɔr yal mi tɔt cuɛ cuur ku päl cuɛ dɔr yal naŋ. Mi kua luk de wä luk cua dɔr yal col kɛ dɛl. Kɛ ŋuamɔn cu lɔc wut ku dɛɛt kuëë la wee wuu. Duŋ la duɔ̱ɔ̱r rɔɔda lar bɛ dee liɛliɛn kual kɛn diaal mɔ cuur. Amäni ci bat kɛ to̱ŋ diaal naŋ dɛl kɛ mi ci yɛt i̱ ci mi com cak ni ɣäkä. Gar i̱ tëë kɔn i̱ tëë kɔn. Ci tëë kɔn i̱ tëë kɔn mëë ka̱n i̱ yɛn kui̱ ɣän la̱t pala tal ta̱a̱ kɛ run wäl kɛ ka̱n ɣɔn. Walɛ mi ca yɛnɛ. Yɛn niɛn yiëër yɛn bur yiëër. Mac nɛy rɛy ti thilɛ min li̱i̱m mi jiäk ɛ kɔɔr yɛn. Thilɛ tɛk duɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa bɔ̱ɔ̱n. Mi ci thɔl yɛn wä laak bi nɛy moc yɛw mi yɛw thil ba kɔ ka̱m rueth. Kɛnɛ ta̱ŋ rial. Karɛ nɛn ni jɛ ɛ muɔc mi cual ŋuɔ̱n bä. Mëë nɛy kuëëth mëë ci nɛy kɔn kuëëth kɔn dhol ka jaak cɛ jiök turukdun kuëëth dääk. Cakɔ kuëëth kɔn dhol ka jaak cɛ jiök turukdun kuëëth dääk. Ɛn cɛ jiök ciɛ jɛn wurɛ go̱o̱r ni ɣöö ba luɔth. Cuël wee wee tuɔk turuk cuar yee mɔɔŋ hic ni jɛ kɛ ciöt mi di̱i̱t. Kä cɛr kan cɔl inɔni. Kuɛ jɛ ma doŋ wecda cäŋ a dhɔl thil ram dee mi̱th kɛ jɛ. Mi kä naŋ ɛ tapä kɛ dee jɛ ja tuɔk duac jiök cäŋ ni ma guɛc jɛ mɔ. Luɔ̱ŋ wun da̱a̱r rɔw ma biɛl ɛ gat nyimaar. Ma biɛl ɛ gat nyimaar kulaŋ ɛ gat nyimaar ma biɛl ca yɛn ma biɛl ca yɛn biɛl. Ca kä cuac kɛ ji̱i̱m naŋ nɛy thok wath nyɛ car. Ɛn kɔn gat wec tɛ̈r kɛ dɛny col yiëë kɛ ben ɛ ben ɛ ben ɛ ben. Kua̱r kɛ thijuniɛn. Nak kɛ nɛy kɛ thiak thiaak ti ŋuan ni wa bi lɔcdɛ thuk kɔr nyal. Nyamɔ dee kui̱ny ni gat mi bi yɛn mi bi yɛn mi bi roc mi wee wä ja̱ raar bä kui̱ny ni rɔɔdɛ jɔk ɛn bä puɔ̱nydɛ thap bä rɔ lɔ̱ŋ. Ca wee biɛl yɛn ɛ puɔl lul yɛn ɛ da̱ŋ ruɛy ba ŋi̱i̱c yɛn ko̱r kɛ lɛw. Ca wee yal ɛ wee a yiëër an ɛ juɔc kɛ thur ba̱a̱r kɛ buu a cɛrɛ ɛ thäc ti ni kɛ yɛn. Yɛ cɔt ya̱a̱ŋ ɛ jam. Bakɛ ka yɛ bakɛ jɔm ɛ thiäŋ ɛ thilɛ wä but i̱ juey kɛ ca ram mi dee lar. Wa a kap ram rɔɔdɛ. Thil lɔcdɛ dhiɔɔk rɔl mi ci nuään ciɛ yar mi ca ji̱ nɛn lap thatay. La naath gul dot kɔɔr. Rol gɔaa kɛ tɔ kɔŋ. Rol cɛ gɔaa kɛ tɔ kɔŋ thiec in diɔ̱ɔ̱r ŋot ta̱a̱d mëë wen. Jɛn mi ca kuɔn tɔk kuey mi ci mi̱th ken ria̱ŋ thil ram la thil ram ruac kɛ ji̱ mi la wee jala. Kɔn mëë ci nɛy gaak ɔ nɛ thöl. Mëë jɛn ëë gaak ɣän ëë thöl bä lum dee kɛ thuk duëël cuɛ nɛn kɛn nyimaar thuk kɛɛl. Cuɛ kɛ lar malɛ ɛn cä kɛ jiök mal mi gɔaa. Kɛ lumdä, kɛ lumdä yɛn nyimuɔɔr wiaa. Kɛ lumdä, kɛ lumdä yɛn nyimuɔɔr kua wä. Ci thuɔk nɛn waŋ thil gua̱a̱p muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Gul jurɛ guiyɛ ni daan mɛ ɣän ba cieŋ cuɛ ben jiök ɣöö mi lätdɛ duer mi jiääk duŋdɛ ɣöö ciɛn mi gaak walɛ. Tha̱a̱nɛ bä gaak. Mëë ci piny baak cäŋ däär dɔ̱ŋ cu lumdä dɔ̱diɛn ben. Nɛy mɔɔŋ mi tɔt cua mam thi̱n cu lath ker wi̱c cɛ jieth. Bɛ duɔ̱ɔ̱r ku lar walɛ. Cuɛ ben cuɛ ɣɔk cuɛ jiök yɔr dueel cuɛ nyal käp cuɛ jiök ku rɔ ŋɔam ku duk li̱i̱. A poc kɛ cua ŋɛ̈ɛ̈ny kɛ rɔm a mac mi ɛ piŋni wen. Lan ko̱r da̱a̱k ŋook la ciëë kä bä bär kä buɔɔc cɔrɛ. Cuɛ ŋua̱a̱ŋ cua kuth a loc jiɛ kac mi tëëdiɛn. Ca ɣɔk cua naŋ cua ɣɔk midhan. Mëë ca ɣɔk cua lath midhan cua buut. Lan wali thi̱n yɛ gan mi ca duec man kä cɛ juc ciin guil. Kä mëë ca cɔl ba ŋic cua wä nam cua tet cuɔ̱ŋ ni nhial. Kä mëë ca cɔl ba ŋic cua wä nam cua tet cuɔ̱ŋ nhial. Ca jiök kual nyal lut jɛ niɛn. Mi lum thuɔk ji̱ kä ji̱ ci kuën ni ci dee ŋuan cueer. Gar guɛy turu gar kuɔth gual kuël la thiec ciɛ ɣöör. Gabriel luɔ̱ɔ̱ŋ ya jaŋ mi te ruac mi jiääk. Cäŋ ni wä lual puk kɛn nyɔk kä kɛn ɣä thiec nööni. Kuël a kɛn te wec tɔ̱. Kä kɛn te wec tɔ̱, kuël a kɛn te wec tɔ̱. Mi dee gaŋ ɣöö derɛ da̱k ɛ dan. Ma ca̱c kɛ mɔ ma ja̱a̱ŋ ya nyan kä kär mi ca gar. Mi ca nyim kɛ nak mi cɛ kɛ luäk ɛ cua nyɔk. Ciɛ mi dee bɛ luäŋ dhɔɔl. Ci rol wä palaŋ te na lɔ wä duäŋ mëë ca yɛn. Ci rol lɔ wä palaŋ ci te na lɔ wä duäŋ mëë ca yɛn mëë ca bɔl puɔt kä ca nɛn. Cu jiäŋ lɔ nyɛɛt cu lɔc wuni tɛɛth. A wa ta yäär cär ciaani kɛ guɔ̱ŋ mi wet bɛl. Ti jɛ ko̱t kä nhial kä ŋa̱l wac. Kä man palɛɛk mi ca kuɛn kä kuän mi ca ko̱t cieŋ mi go̱o̱r tɔ̱ɔ̱c. La wee wä di jɛ jɔ̱ɔ̱r. Ram yal bä thɔl yäŋ tueth ɛ duŋ jɔl bä thɔl mi cak puɔ̱ny ni te riɛm. Bɛ tueth ni rɔɔdu thi̱n. Kɛ ɣöö ciɛ tɛth bel mi cua raan. Puɔ̱nydɛ yɛ ruac ŋi̱ny ni wal kɛ jɛn cual kɛ ɣämɛ. Kɛ ɣöö mëë dan nyimaar gua̱a̱th tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä mëë wa laar ciɛ naar cu lɔcdiɛn jiääk. Kä mëë payɛ dieth ca guɛcdɛ nhɔk. Cu mëë cɛ bär kɛ cɛ dhök ɛ matdä tëkdä kɛ buɔ̱m kɛ kuäär. La mänɛ rɔ kuoth kɛ mäm ciɛ walɛ. Ram bi duŋä dee lɔ kepdɛ kɛ ram mɛ nɛy bä dhɛy baadu. Ya wee ram bi duŋä dee lɔ kepdɛ kɛ ram mɛ nɛy bä dhɛy baadu. Kɛn ti lat kɛn ti mɔ duŋdɛ wiaa mal ram ci kɔr wer puc. Ruacdan nya buɔɔk. Ruacdan nya mandɔɔŋ. Cä jɔp rup kä bä thaal a wa yiɛɛr. Cua jɔp jath rup kɛ guenyɛ yɛn cam kuɔn mi ca ŋuɔl yɛ dee yini. Cäŋ ɛ lat kɛ luk nyaal mi ca kual ɣän kɛnɛ luk thaak mi yɛ kual kɛ mac mi yɛ naŋ kɛ gua̱a̱th thaak. Cu gat luaak kɛ jiök bi yan cu mäni duer dɔ̱ŋ bi yan cu ɣä cakɛ mat kɛn diaal. Kɛ päth wä rɛw. I̱ nyɔɔc jieny wee ca yɛn ŋɛ rɛw bi kui̱ kɛl yio̱w bi kɔn kui̱ kɛl yan. Yan jɛ kɛ kui̱ nyaal kui̱ ɣɔɔk mi cuarɛ yɛn. Päth dhaam bä kɛl kɛ duer nyaal, päth dhaam bä kɛl kɛ duer dɔ̱ŋ cua ciɛ ram ji̱ wil bul. Ɛn ji̱ kua̱r tëër yɛ ka̱t ti ca yuɔr cɔw. Kɛl ku laaŋ kɛ gɔr cɛ warɛgak ti kam go̱o̱ny ma bi tec tha̱a̱ny. Cua yuɔr kɛ jiɛ kal wa kam thi juniɛn. Kar ina te cuɔ̱ɔ̱ŋ ci na ku ŋɔ̱a̱ŋ. Ci na te cuɔ̱ɔ̱ŋ ci na ku ŋɔ̱a̱ŋ te na cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci na te cuɔ̱ɔ̱ŋ. La luɔm nyamɔ la ciɛ bä ku lɔ̱ɔ̱ŋ. Kä la luɔm nyamɔ la ciɛ bä ku nyuur thil lɔ̱ŋ. Kɔn ɛ da̱a̱ man nya dɛɛŋ la ruɔ̱n a bak ba nɛy la̱r car. Ciɛ gat rɔ gua̱a̱r nyaŋ ci la̱t yuɔr kuec nyääl mi läŋ. Ci ɣän tetdä moc nyi ŋɛw mi ca tak dhol ga̱a̱c ja̱ yuaam. Nyal wä thia̱a̱ŋ kua wä ben nööŋ yio̱w ri ŋuan mi wä nɛy wä niɛɛn kiɛ wä na wä niɛɛn bi kɔn wä ben moc däpaw. Mëë wä naat mëë wä thia̱a̱ŋ ba wäär cuakɛ cop kɛ wɛɛ. Nyi ti dal ŋun kɛ dhur kɛ dumɛ. Thäm rɛl thäm bil nya wal ji̱ tet ɣɔaa kä jɛ Bäthilon yuth dhieec ri wä rɛk. Cuakɛ bap raar kɛ nɛn kɛ warɛgam bi juɔɔp. Luɔm gat kuɔth kɛn nya wal thilɛ ba go̱r tëë jɔ̱ɔ̱r. Cu ɣän yio̱w ku thöp ka̱a̱ci. Gat wal yɛn kuëëth tɔ̱ŋ yiëk duäc tɔ̱ŋ yiëk nhial. Lumdä ɛ mɛr yɛ dɔl wal di̱t mi ben rɛɛl. La wee cuɛt cäŋ kɛn ɛ puaak. Ɣän bɛ duŋdä lar kɔɔru kuändu nyan kuäär ɛ bi mɔt wee ri̱i̱t. Ci luɔ̱ɔ̱m kä kɔn puaak ɛn ci luɔ̱ɔ̱m kä kɔn ca̱a̱t cäŋ ɛ bäkɛ kä yiɛɛr. Ci luɔ̱ɔ̱m kä kɔn ca̱a̱t cäŋ ɛ däk ɛ mac wee yiëër. Kam wee ciɛ nyaguäk kɛnɛ wee ciɛ waŋ. Ga̱ri cu na kɛn ga̱a̱c. Kä nyam ɛ bäär ɛmɛ la ciɛ leny nyam ɛ ciɛkɛ. Nyam ɛ ciɛkɛ mɛ kuëë la ciɛ leny nyam ɛ bäär ɔ. Kä nyam ɛ bäär ɛmɛ kuëë la ciɛ leny nyam ɛ dhok ɔ. Ɛ nyam ɛ dhok ɛmɛ kuëë la ciɛ leny nyam ɛ ciwɛ. Nyam ɛ ciwɛ mɛ kuëë la ciɛ leny nyam ɛ dhok dhok ɔ. Kä nyam ɛ bäär ɛmɔ kuëë la ciɛ leny nyam ɛ dol ɔ. Col nyal ɛmɛ la ciɛ leny nyam ɛ dɛɛr ɛmɛ. Kä nyam ɛ bäär ɛmɔ la ciɛ leny nyam ɛ dol ɔ. Cikɛ pa̱a̱r ɛ yi ta̱mandiɛn kɛl la ciɛ dieth wut kɛl kuëë la ciɛ dieth kuëë la ciɛ mandiɛn kɛl. Lumdä mi tɔt lumdä mi di̱i̱t. Mi ca kɛ car piny kä ca ji̱ jiök mɛkni. Mi ca wä moc rɔɔdu deri ga̱a̱r deri pek mi ci ka̱n i̱ lit thok riɛn yɛ dee riaal. Lumdan mäcdan gat kuɔth luaak. Mäcdan gat kuɔth luaak mäcdan wɛ̈ɛ̈ mäcdɛ gat kuɔth luaak gat nyawal. Yɛn nyawal ji̱n a lat mi la lat kɛ raan wur ciɛ dämaar mi thuɔ̱k mi di̱i̱th kɔn kɛɛl. Cu nɛy rɔ ŋuaŋ kɔn nɛy dɔɔ yɛn. Cäŋ ëë pua̱t kɛ bul geŋ cu yɛn luaal ŋuaŋ cuɛ ŋuaŋ cuɛ ŋuaŋ cuɛ ŋuaŋ. Ba yɛ thuaar kɛ jiök cuɛ ciɛ bul ëë pua̱t kɛ kui̱ yiëër cu gat kuɔth luäl ŋuaŋ cuɛ ŋuaŋ cuɛ ŋuaŋ. Ɣän yɛ lum ni jɔk dee ruec kɛ ta̱ŋ ni nyal dut kɛ tuuc gat kuɔth i̱ nyal git kɛ yɔaa. Cäŋ lum ni yɛn cäŋ lum ni thɛm nɛm mi yɛn kɛ lec ti gɔw. Cäŋ lum ni nɛm mi yɛn kɛ lec ti gɔw gat nyawal ti ŋuɛɛdɛ lom mi la ber kɛ ciaŋ. Lumdan ni ŋuɛɛdɛ ruur ca nɛm ni muc jal thuaar. Lum ti nɛm lec ti gɔw. Bi biɛl rom thäär rɔl cɛ jɛ kak kiɛ kɛ tuɔkdɛ la wa cɛ lum gua̱a̱c jiɛɛk. Gaŋ a lum ni yɛ mac kar kuɔn kä ca lum ni nhök puaak. La jɛ lɛ raan kɛɛl wëë yiɛɛr mi wëë wä kuany ba guɔ̱ɔ̱r. Ci nyal a nöŋ di buɔ̱m buɔ̱m. Ci nyal a lat di buɔ̱m buɔ̱m cäŋ ëë rom nɛy dup rɛɛk ci nyal wee jiök rial. Luɔmdan ca liŋ ca ŋa̱c ci thuɔ̱k raan mi wa nɛn di cuŋ jɔc cieŋda. Lä riɛk gat di kun diaal. Ji̱n lä riɛk kaam kɛn gat kuɔth ca lä wek luɔm mɛ duth thi̱n kɛ daandiɛn. Ɛ kɛ la jäl gɔaa mi ka̱n kɛ jiök bia cuara bia. Nyal wee yɔɔc cueny laŋ wa bul puɔ̱t cuarɛ käp. Ciɛ ɣöö ba duec la ɣän nhɔk ni puɔ̱nykun lum gat kuɔth luaak. Ɛ lum gat kuɔth luaak ɛ la lo̱k cɔw. Cu mäni lumdä la lo̱k cɔw ciɛ kuën mi da̱a̱ kuën. Palkä nɔk kɛ kui̱ baaŋ. Ciɛ kuën mi da̱a̱ kuën cam rɔ̱k kɛ kui̱ baaŋ yɛ mi la wa ca thiɔl tɛt. Cäŋ ëë dan nyal gua̱a̱c kɛnɛ gua̱n ɣɔ̱ɔ̱k. Nyal tɛth piny bi kuën bɛ dak. Doth a doth ya̱a̱ŋ doth a dhor. Cu nyal te wi̱n wi̱n yɛ bol in yɛn. Lony ɛ pay dieth ca̱a̱r. Nyal yɛ wun yap jiök bɔŋ wɛ kuäär bia wɛ a nöŋ thääk. Jut ci thul bɛ thuɔk. Yɛ nyal wee wuuy wun kuën ɛmɛ ciɛ lar ni bi wɛ a luaak yɛ ruac didit. Wɛ a ruac luaak yɛ ni didit thilɛ mac ley thi̱n cɛ duŋ ni lar ni ruacdan ɛ gal. Cäŋ ɛ mɔc ji̱ puth. Kä cäŋ ɛ mɔc jɛ dhuɔ̱ɔ̱r kɛn tuŋ gɛɛp cua käm dhuɔ̱ɔ̱r nyamandan nyɛrɛɛth kɛnɛ nya biɛl. Kɛnɛ lɔc kɔnɛ nya biɛl ɛn thiec jɛ cuɛ wä ba no̱o̱ŋ nya gua̱ndit ɛ lar. Cikɛ dhuɔ̱ɔ̱r dee pa̱k min nɛ nya biɛl. Nya biɛl ɛmɛ wee duel wee dhuɔ̱ɔ̱r wɛ̈ɛ̈. Kä cu gat dee jiök jiök riaal go̱o̱r ni dhuɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ndi. Cu rɔɔdu gɛy kaŋ diɛɛŋ ɛ cäŋ dhuɔ̱ɔ̱r wäl mi wi̱i̱ kɛ thiec bäk ŋun diaal. Cu rɔɔdu gɛy kaŋ diɛɛŋ ɛ cäŋ dhuɔ̱ɔ̱r dhieec mi wi̱i̱ kɛ thiec bäk ŋun diaal. Mɔc mi thɛ pɛl lä mɔc nya biɛl duŋ ka̱n wi̱i̱ lɛ car ɛ ɣän kä dee rɛ ka̱m yɔal gɔ̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r. Dee tɛtdä ben cɛ thia̱a̱ŋ. Ŋun ni dhur kɛl tuny cuɔɔr nya gat ɛ liɛm cu luny ca̱a̱r. Kuay rɛw dhur buɔk nya ko̱o̱t moc ni wut kɛ dhur. Kä cien nyin ji̱ yiɛɛr. La ra̱w ciaŋ ŋäc bä nya biɛl. Cä ben kä nya wal ma lɛn tiɛm cu gat ɛ ka̱m yɔac cä jiö ji̱n gui̱c nikɛ lɔcdu. Moc ni rɔ kä moc duään. Mɔ ci nhɔk kä biɛ naŋ ji̱n ɣöö ji̱n gat nyi ma di̱n mi cä thiec cien dee dak. Ɛ cäŋ dhuɔɔr ŋukä. Cu ɣän wi̱c car ciɛ gua̱a̱ndan a bä ma guicɛ mi gɔaa. Ɛ wä bä ma nɛn mi gɔaa, bä ma guicɛ mi gɔaa. Moc jɛ nyarɛ a thil dhur mi jiääk yi dhuɔɔr ku. Ku ben bia kɛl ci thiakä. Diŋ guɔr ŋuan ma lɛn nya ko̱o̱t moc in wut kɛ dhuru. Ɛ cien nyin ji̱ yiɛɛl a raw wi̱c ciaŋ. Ɛ ŋäc ɛ bä nya biɛl. Dhuɔr kɔn nya wal, dhuɔr kɔn nya ko̱o̱t kä cäŋ ɛ bäkɛ raw yuk cuuc kɛ ɣöö ca gak gak lat. Dhuɔl kɔn nya wal, dhuɔl kɔn nya kööt kɛ cäŋ ɛ bä kɛ raw cikɛ cuuc. Kɛ ɣöö ca gak gak la̱t. Dhuɔr ya gak gak la̱t, dhuɔr kɔn ya gak gak la̱t. Tuut kɛ lät kä da̱a̱n da̱a̱n. Ɣän mɔ ciɛn wee jal ɛ kɛɛl kɔn kä naath ɔ kɛ bi man ɛ tuel kɛ bi gua̱n ɛ tuel ba cuɔ̱ɔ̱m. Wee jal kɛɛl yɛn gat ɛ dhuɔ̱ɔ̱r moc rɔ riɛk ɣɔɔk jiɛn ɛ korkor ciɛ naath dee bɛl baaŋ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lomä nyier kɛ kɛ dee naath gat kuɔth ca nyier ci gat kɔ rɔ gua̱th ji̱ cieŋni. Duɔth ji̱ gat kuɔth luaak. Gat kuɔth luaak ruac la ɣän ma wi̱i̱c ba ji̱ ŋuɛn bi thi̱ŋ. Mi ka̱n la laat mɔɔr kuɛy jɛ ma. Mac dee kɛ gat gua̱a̱r gat kuɔth ma gat ma len ŋäc ni ɣöö ciɛn puɔ̱ny cɛn. Yɛn puɔ̱ny cɛn gat kuɔth la capä duɔ̱ɔ̱r la raap päär ɛ gɔɔy. La ko̱r ɛ wa däk kɛ cɛ wä tɔ̱ɔ̱r dɔɔr. Ina tet kɛn gua̱c ɛ ca bieth kɛl yuɔr. Ruac gat kuɔth la gäi naath cäŋ ni man ŋäcɛ ɣän ram mi gɔaa ca jak kuɔk ɣöö bia dak yɛn ŋak. Ruac gat kuɔth luaak, ruac gat kuɔth ŋa̱cä jɛ min ram mi gɔaa kä ca jak kuɔk jɛ ɣöö bia dak yɛn ŋak wa cɛ dee nhɔk ni ku pa̱a̱r. Ɛ ku ciɛ ɣä puany. Kɔn ku dɔŋ kä maar nyaŋ tɔ̱ ca kuɔk duɔ̱ɔ̱r. La tëkɛ mi ri̱t ɣän kä cäŋ lan a luäk kiɛn dee liŋ la ɣän naath amäth lɛm. Ɣän banɛ ku thuɔ̱k ni wanɔ. Ba duɔth dhil nyɔk jek kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Cak kɛ wee malɛ. Bye bye. Inɔnɔ.